Gue rendah. Belum sanggup gua ngelawan lu, Bang. Ini kasar ya, nggak rata. Ini rata. Ngapain nih? Bisa gue bisa. Satu peluru.